sudah, nafsu naik sudah. Apakah kamu buat? Bagaimana kamu menangani? Ada orang yang terus-terus mengalah lah. Tidak, how do you say, tidak fight lah. Mengalah saja. Ada nafsu, kalah ya. Biar dosa itu terjadi. Ada orang yang lebih berani sikit. Dia akan menentang. Saya mesti mengawal diri. Saya tak mau fikir ini, tak mau fikir itu. Tetapi akhir-akhirnya jatuh lagi. Saudara dan saudari, hari ini kita telah memasuki minggu kedua dalam musim Lent, dalam musim Prapaskah ini. Lent berasal daripada bahasa Inggris kuno yang bererti musim bunga, springtime. Jadi gambaran itu memang mungkin sedikit pelik sebab kita selalu menyamakan musim Lent, musim Prapaskah ini dengan lagu yang perlahan, liturgi yang sederhana, tiada hiasan bunga-bunga Semua diam saja, quiet saja. Tetapi sebenarnya musim Lent adalah musim bunga. Di mana dalam springtime bunga itu mula mekar. Jadi dalam musim Lent itu iman kita juga ingin mekar macam bunga yang baru. Jadi musim Lent sebenarnya adalah musim pembaharuan. Jadi oleh itu dalam pembacaan hari ini kita melihat bacaan tentang penampakan Tuhan dalam kemuliaan Dia di atas gunung Kita melihat satu cahaya yang begitu gemilang kemuliaan Dia yang begitu besar sekali. Dipenampakkan kepada Petrus, Yakobus dan Yohanes. Sebenarnya kita tahu dalam diri kita setiap kita mempunyai cahaya yang serupa. Sebab Tuhan, Yesus, meskipun dia dalam bentuk manusia sewaktu dia hidup di bumi, dia tidak pernah kehilangan ketuhanan dia. Kebaikan dan kemuliaannya hanya tersembunyi di bawah rupa seorang manusia biasa saja. Tetapi di dalam dirinya kita boleh melihat dalam pembacaan hari kemuliaan dan kegemilangan, kemegahan Tuhan yang begitu besar sekali. Dan setiap kita juga memiliki cahaya ini. Kita memiliki cahaya ini sebab kita satu dengan Kristus. Kamu dan saya telah dibaptis dan disatukan dengan Kristus. Kamu sedarkah? Sewaktu air pembaptisan itu dituangkan atau kita dituangkan di atas dahi kita atau kita memasuki air itu, kita telah dikaitkan dengan Yesus. Yesus menjadi kepala dan kita adalah tubuh Kristus kan? Kita semua adalah sebahagian tubuh Kristus. Oleh sebab itu, iman kita serupa. Kita percaya akan iman yang serupa. Kita makan dan minum tubuh dan darah Kristus dari meja yang sama, yang satu. Kerana kita sebenarnya dalam spiritually kita satu dalam tubuh Kristus. Jadi bagaimanakah kita menampakkan cahaya dan kebaikan yang terpendam dalam diri kita? Kita harus menanggalkan semua yang menyembunyikan kebaikan dan cahaya Tuhan yang sebenarnya terpendam dan tersembunyi di dalam diri kita. Dan caranya ialah untuk mendengar kata-kata Tuhan. Suara daripada awan itu berkata, inilah anakku yang kukasihi, dengarlah kata-katanya. Dan seruan Yesus kepada kita ialah jangan takut, bertobatlah. Tinggallah semua dosa-dosa kita yang telah kita lakukan pada masa silam. Pembacaan pertama juga adalah satu seruan kepada kita dalam kitab Kejadian. Tuhan berfirman kepada Abraham. Dia berkata, tinggalkanlah negerimu,
sanak saudaramu dan rumah ayahmu. Apakah maksudnya negerimu, sanak saudaramu, rumah ayahmu? Dalam setengah rumah kita mempunyai satu gambar atau mungkin satu plaque home sweet home. Kamu adakah home sweet home? Home sweet home adalah satu pepatah yang berkata, rumah kita, keluarga kita adalah tempat yang paling best, yang paling manis. Dan kita memang suka, kita memang biasa dengan rumah diri kita sendiri. Jadi bila Tuhan berkata, tinggalkanlah negerimu, tinggalkanlah rumah kamu, Tuhan menyuruh kita untuk meninggalkan kebiasaan-kebiasaan kita yang mungkin tidak betul. Mungkin rumah kita ada rumah of course yang penuh dengan iman, tetapi mungkin rumah pribadi kita, rumah kita pun dipenuhi dengan dosa. Tetapi kita sudah biasa dengan keadaan kita. Kita terikat juga dengan tabiat-tabiat kita. Kan? Bila Tuhan berkata tinggalkanlah semua ini supaya kamu akan mewarisi sesuatu yang lebih baik. Adakah kita sanggup meninggalkan security kita hanya mendengar kata-kata Tuhan bulat-bulat? Kalau Tuhan suruh saya pergi sana, saya akan pergi sana. Kalau Tuhan suruh saya, tukar kerja kamu. You berani? Ada orang yang sentiasa berkata kepada Father, saya tidak sanggup, saya tidak mampu pergi ke gereja. Sebab memang tugas saya, dia punya timing memang salah-salah. Kalau Tuhan, kamu berdoa kepada Tuhan, satu hari Tuhan bilang, mungkin masa tibalah masa untuk kamu tukar pekerjaan. Bagaimana kita? Ini adalah untuk setiap kita renungkan dengan baik. Bagaimanakah kita mendengar suara Tuhan? Ya. Dan hari ini saya juga ingin berkongsi kepada kita untuk menjadi seorang pengikut Kristus. Untuk kita benar-benar setia kepada Kristus. Bukan hanya kita meniru gaya Kristus. Bukan kita hanya meniru gaya Yesus dari luar. Misalnya, Yesus, saya baca kitab suci dan saya tahu, Yesus semasa dia hidup, dia buat ini itu. Jadi saya meniru cara Yesus hidup. Tidak salah untuk imitate Christ, tetapi dengan cara apa? Dengan cara apa? Kalau saya hanya menirunya dengan daya saya sendiri, saya hanya masih menganggap bahwa Yesus adalah orang yang asing daripada saya. Dan bila saya melakukan sesuatu, saya jatuh dalam dosa, saya hanya merayu kepada Yesus. Yesus, tolong ampuni saya. Lepas itu saya pergi dengan kerja hari-harian saya dan saya cuba meniru dia. Dan jatuh lagi, I'm so sorry Yesus. Banyak di antara kita yang hidup macam ini. Kamu akan mendapati bahwa hidup Kristian kita tidak akan seindah yang Tuhan mau. Kalau kita ingin menjadi pengikut Kristus yang benar, yang sejati, Yesus bukan lagi berasingan atau berlainan daripada kita. Pengikut Yesus yang benar, macam contoh Rasul, contoh Santai dan Santo, mereka sanggup untuk membenarkan Roh Kudus, Roh Yesus, benar-benar masuk ke dalam diri mereka sendiri, mengambil alih dan mengawal hidup mereka. Hanya dengan cara itu hidup kita boleh diubah secara nyata. Transformation boleh berlaku. Bila Tuhan bukan dianggap di luar sana, tetapi Tuhan itu sebahagian saya. Itulah sebab kita menerima tubuh Kristus, supaya Tuhan menjadi sebahagian kamu, kan? Makan dan minum. Boleh kita lihat Yesus
datang ke dalam diri kita. Tetapi kalau hati kita masih katakan, selepas saya menyambut Ekaristi, tetapi hidup saya macam Tuhan masih, oh Tuhan kamu di sana, saya di sini. Hidup Kristian kita akan terbantut, kontot. Benar-benar. Saya bagi kamu satu example yang sangat nyata. Di kalangan kita saya tahu ya, sudah tentu kita pergi ke confession. Lazim kita sentiasa confess dosa yang sama. Betul tak? Sentiasa berulang. Pernahkah kamu tanya, kenapa ini berlaku? Kenapa saya sentiasa mengulangi dosa-dosa saya? Tidak henti-henti seumur hidup. Saya akan memberikan kamu satu contoh. Bagaimana kita mau satu perubahan, khususnya dalam perjuangan untuk menjadi murni. Dalam untuk mengawal dosa dan nafsu kita. Semua kita ada nafsu, betul? Ya, bukan lelaki saja ya, perempuan juga ada nafsu. Semua orang ada nafsu. Bagaimanakah kita memerangi dosa ini? Example yang sangat simple. Normally ya, bila kita merasa sudah nafsu naik sudah, apakah kamu buat? Bagaimana kamu menangani? Ada orang yang terus mengalah lah, tidak how do you say, tidak fight lah, mengalah saja. Ada nafsu, kalah biar dosa itu terjadi. Ada orang yang lebih berani sikit, dia akan menentang. Saya mesti mengawal diri. Saya tak mau fikir ini, tak mau fikir itu. Tetapi akhir-akhirnya jatuh lagi. Kalau kita mau, dan ini berulang. Kalau kamu mau satu perubahan besar, saya ada satu tip bagi kamu. Now, bila kita rasa nafsu kita naik, pertama-tama stop. Kamu mesti stop sebentar, 5 saat saja kamu stop. Jangan fikir itu benda. Stop saja. 5 saat. Dan sewaktu 5 saat itu, kamu interrupt your thoughts. Dan kamu berdoa macam ini. Tuhan, saya sedang digoda. Tuhan, saya akan jatuh. Kenapa saya boleh berkata saya akan jatuh? Sebab dari pengalaman lama saya, banyak kali sudah jatuh. Sudah tentu saya akan jatuh. Akui ini di depan Tuhan, saya akan jatuh. Oleh sebab saya akan jatuh, Tuhan, saya akan berdiri ke tepi. Saya tidak mau menentang nafsu saya ini, sebab saya akan kalah. Kamu tahu kamu akan kalah. Saya tahu saya akan kalah. Jadi saya menyerah. Saya akan berdiri ke tepi. Dan Tuhan, kamu datang, kamu tentang, kamu lawan nafsu ini. Jadi kamu macam ini. Jangan kepo, you know what's kepo? Jangan, orang Cina bilang kepo. Jangan pandai. Tunjuk pandai lawan ini. Sebab kita dari pengalaman kita berkali-kali, bertahun-tahun sudah kalah. Mau lagi? Kan bodoh. So kalau kamu mau menang, you berambus. You pergi ke tepi, you biar Tuhan datang memerangi nafsu dan dosa itu. Kalau kamu buat itu, saya garanti kamu, dia akan hilang. Kita jatuh sebab kita tidak benarkan Tuhan datang ke dalam peperangan kita. Kita masih anggap Tuhan macam di luar. Kita jatuh, I'm sorry. Sudah, ambil Tuhan, suruh dia masuk ke tengah-tengah itu. Ini juga boleh work dengan apa-apapun dosa, terutamanya dosa yang kita lakukan bila tiada orang nampak. Ya, dosa kemurnian.
ya, nafsu kita, kecurangan, pencurian. Semua ini kita buat bila kita seorang diri kan, kita sorok-sorok buat. Semua ini dosa-dosa sebegini, kamu perlu gunakan taktik ini. Bila kamu rasa diri kamu begitu ditarik oleh itu, kamu mesti stop. Pertama-tama stop diri kamu sendiri sebentar. Dan terus kamu menyerah kepada Tuhan. Tuhan, kamu ambil alih. Sekarang juga, kalau kamu benar-benar berani buat ini, saya guarantee you, temptation itu akan hilang. Dan kita akan menang. Sebab bukan kita yang menang, Tuhan yang menang untuk kita. Ya, a lot of people struggle. Saya tahu. Saya sendiri pun struggle dengan itu. Dan saya hanya mengongsikan apa pengalaman saya. Kenapa saya sentiasa gagal? Sebab saya tunjuk pandai. Saya tidak mau Tuhan datang untuk bantu saya, benar-benar bantu saya. Dan benar-benar juga kadang-kadang saya pun tahu saya sedang berdosa dan saya berkata kepada Tuhan, saya mau berdosa. Betul tak? Kadang-kadang kita tahu, kita masih mengeras mau berdosa. Itulah kerana kita ini orang yang sangat munafik. Setiap kita memang munafik. Tetapi hari demi hari kita cuba untuk menanggalkan semua ini supaya cahaya Kristus, kemuliaan Tuhan itu boleh memancar. Macam pembacaan hari ini. Setiap kita ada cahaya yang begitu besar, yang begitu indah. Tibalah masanya untuk kita membenarkan cahaya ini keluar. Dan ini adalah dengan mendengar kata-kata Tuhan, memberanikan diri kita untuk membenarkan Tuhan datang memerangi kesusahan kita. Same thing also, kalau kamu berduka cita, patah hati, depression, semua itu, suruh Tuhan datang. Suruh Tuhan untuk bantu kamu benar-benar jalan ke tepi. Semoga Tuhan hari ini memberkati kita ya dengan rahmat yang baru. Semoga land kita benar-benar macam springtime, macam musim bunga yang akan berbuah pada musim Paskah, yaitu buah kebaikan, buah kehidupan yang Tuhan akan menang dalam kebangkitan Tuhan. Semoga Tuhan memberkati. Amin.